Wa fure. Bella, can you imagine? So, bhọ ọkhọ nọ si shẹri yan, ọ mu nọ wa kua, ọ zẹ mhan obọ bhi street, ọ dọ bọdọ, ọ dọ bi pastor. Wẹ lẹ do rẹ tọn tọn na ma mẹ odẹ. Ọnọ gha rẹ wọ mẹ gbe. Ọ ma ma wọ mẹ gbe, ramdi ọni Sherry na, ọ lẹ bhọ hẹ ma ni gue a de ẹvbo ma dọ do uwa gbilẹ. Sherry dikpọn ma. Ọ lẹ wẹ ma ghe ba re de ne uwe di rẹ mu picture yọ na da do ikpia vbe lo. Sherry na mi ọ lẹ da chin ke, ọnọ va, ọnọ mi, ọ lẹ nẹ vbọ, ọ lẹ fe vbọ. Sherry na miẹn wẹ ọ da chiẹn vbiẹ, na rre kue ni ikpia. Ọ lẹ ki hẹ ma na uwa gbilẹ fo, ọ lẹ da la bọdọ wẹ, ah. Ọni bhọ ba mwẹ vbe egbe nẹ vbe ne emwi na rre vbe, ọni wẹ ta na yan, ọ ba mwẹ vbe egbe nẹ. So, bhọ ọkhọ nọ sẹ ọre yan, ọ bọdọ, ma ye deba. Bhọ ọkhọ nọ sẹ ọre, ọ da fo, ọ na gbona, ọ da fo, ọ ni mẹ da rre bhọ na gbona, ọ da gbo che fo ghele. Mẹ ba de mẹ kha na la. Wẹ, vẹ. Wi wan. Ẹwan nẹ, arẹche wẹ wan, arẹche wẹ wan, wi ria ria. A ra gbilẹ fi unu, a ra laji fi unu. Ọ ra nọ mu fi ọ wa gbilẹ, ọ zẹ mhan obọ mu nọ mhan kua, ọ dọ bọdọ. Ne uwẹ rẹ a ria ra wẹ, a ra miẹn alaji. Get ready na rẹ dọ miẹn alaji. Mẹ kue ẹmwẹ ọtafo egbe, mẹ ẹmwẹ ọtafo egbe. Ọ wẹ ka mẹ rẹn ọkhọ mẹ dọ rẹ wẹn na lọ. Ọkpaki nọ vio. Eni vio mẹ ne da rhie igho gbe mẹ a. Ẹn, da rhie igho gbe mẹ a. Jiwashan, Jiwashan. Awẹ wo gọ mẹ wọ yan, ọ ria zẹdẹ secure, ẹdẹ ne mẹ da jan yan, ọ ria secure nọ ria ni mẹ wọ yan. Hello. God bless you. What are you? And all is not well o. All is not well. Ọdọ mwẹ nọ, egbe bha da ẹ o, egbe bha da ẹ. Idẹnukhunmwu dẹdẹdẹ ọ bha wẹna. Ọkpa bhọ ki nọ bhọ. Uwu ye sabọ ta ọ. Daddy, ọ fẹ mu mwẹ o. Don't say that. Sister Martha Kayo. Wẹ lẹ ebe nọ sha lẹ da ji ma nẹ. A miẹn ma mọ rẹ ọmọ. Ọ rẹ dia kesi, eh? Ọ rẹ dia kherhe. Wẹ de sabọ tama oju nọ nẹ egbe, ọ kia yi rriọ. Then where is your faith? Sister Martha Kayo, my brother Lonia, mu ọdọ ẹ wa mudia ukọta. I leave you with Philippians 4 verse 6. Amen. I'll see you shortly. Yo, Daddy, not your fool. Yo. Baba. Baba o, Jesu mẹ o, Oluẹse nẹ gbọka. Baba, eti wẹ ya ma, na gbọn yaya yi. Uwa gi ma rọ o. May the good Lord prosper you. Amen. Ebu wẹ guan nọ bha na guan na, Osanobua ke lu ọre. Isẹ. Wa mu sẹ bha agbọn. Isẹ. Egbe okhuisẹ ọbọ vbe nọ si Jesu. Amen. Mommy, bye bye. Okhuo mẹ, bọsọ. Mọ, wẹ wa mọ sẹ alẹ na. Sister Martha, ọmọ egbe nọ sọ dẹ. Osanobua bu ọwọ mẹ a. Ẹni ẹ yi mi daddy obu. Sister Martha, ẹ ka tọ ya ta mẹ, nọ ya yi mẹ obu. Osanobua le use mẹ. I am just a vessel. Obu nọ ki, ọ bu gbe. Daddy, ye mu fia, ọni ẹmwẹ nọ, ọni ẹmwẹ nọ, ọni ẹmwẹ vbe. Mommy, dẹlọ a bu emu wa. Ọnu za na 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 na. Igua nẹ dẹva, mẹ gbọdọ rẹ nẹ mi kọkọ ẹsọn kherhe. Sister Martha, Osanobua rẹ kpa ẹ. Ẹsẹ, mommy. Daddy, daddy obu. Ọnọdụ ẹ na wẹ wẹ mọ rẹ. Honey. Ọtọ mẹ. Anyway. Ẹ da ghe okay bed, mẹ check in bathroom, you were not there. Okay, very good. Sade mẹ ra rie ẹvbo khuo, mẹ rẹ gbe. You are the best. I love you so much. Ẹ bẹ lọ, mẹ rẹ kọ to shanke. Well, mẹ dọ nyẹ yọ. Okpia nọ nyẹ ba nọ kọ. Ẹ o, ha, wọ gele gbọ ẹ. Hello? Ọ dia ye, Sister Martha. Wẹ ye mẹ obilo as if mẹ vbọ luọ. Osanobua ọle rọ na wo mẹ. Ne mẹ rẹ sabọ luọ. I'm just a vessel. Sadọ ye Osanobua mẹ, ọ vbe imẹ. So don't say that again, okay? Sister Martha, mẹ ru office yan, iwẹ rẹ ọmọ wo wọn. Okhuo mẹ ye mẹ ghe, ọ di mu virgin. Well, so we are journey brother, ita mẹ mẹ van. Ọmọ ọdọ ẹki, hope it's fine. Have a nice day. God bless you. Hello, Mark. Ọnegbe. Ọnegbe nọ si mommy. Maki. Emwi luẹ? Eh? Eki gba mẹ da tama wẹ a che mwẹ ọni elini. Elini ye yi Cherry. Sister Mary a ki che mwẹ. Wo wo. Wẹ ye ni ote o, wẹ ye ni ote, ẹvan. Ibianọ, bu uwẹ guanọ. Maki, wẹ da sabọ disappoint me for once. Ne uwẹ yo wẹ call me, ne uwẹ nọ ebe gbe mẹ ja yẹ. Maki, igho, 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 igho. Maki, mẹ da gbe egbe a. Anyways, no problem o. Round there ẹzẹ mẹ da stop. Drive mẹ drive, mẹ mẹ ji mẹ shan. Wẹ mẹ ta yan mẹ a ki fẹkẹ du wa re, mẹ kuẹ ne ta chi. Wẹ yẹ ni. Kpẹlo ghe gbe bha o. Ah, ọnọ okhan na. Wẹ finish on it by now. Wẹ die. Mila. Sẹ sadi yan wẹ rẹ ṣẹṣẹ wa yan, mẹ a rẹ lọ mẹ ba ni. Ebiẹmwi, ukpe ọhọn ki ye yan mẹ bi ẹre gbe. Ọmọ nọ mẹ mọ ebiẹmwi, ekpe lọ mẹ. There you go again. Mẹ ka ta mẹ ghe, sa ahua, ahua bẹrẹ lọ. Ọ yo Osanobua rọ ọmọ rẹ. Eh? Bẹsiẹ na da miẹn ẹmọ ne ọmọ na na vba sẹ biẹ, ọ da dọ chin, a sẹ ghe ma rẹ ghọghọ, ma rẹ kua ghọghọ a chọn kpa, wẹ ki gbo mu ọnẹ mọ rre. Ẹdẹ ni wẹ ka yọ ghe ẹvbo ta nọ, ẹvbo wẹ dọ bọ, like mẹ wẹ bọ, am I complaining? Ebiẹmwi, rehearsal ni ma yo, wẹ a maybe mẹ ba si nọ sẹ, wẹ a maybe rẹ a ghe mẹ ye, gbe lọ. So what? Careless. Eh? Eh? Fine. Wẹ vba ye Sarah rre vbe Bible. Wẹ a learn story of Sarah, wẹ kere encourage egbe. God's time is the best. Learn to trust and depend on God. Ramde ẹmọmọ na, the way wẹ rẹ push ọ, ọ ki mu ẹbọ rẹ lu mẹ vbe egbe yẹ o. All our wasted years. Ẹghẹ ne ọ gberra, osẹ gha ru ọ ki dia be wẹ. So relax. Honey, ọsẹ mwẹ, wake up. Yo wẹ, yo wẹ, yo wẹ. Breakfast is ready. But not that one. Ọsẹ mwẹ. Mwah. Awo mẹ. You know what? You need to eat egg hona, or your bread on my tea. Wẹ rẹ do a rre na na? What would my life be without you? Wẹ a rhie otuẹ, wẹ a rhie ukpokpọn ta. Wẹ ke a so fire, man of fire. Ọ ye ke a so. Mẹ ba si nọ sẹ vba dọ da ebo rẹ lẹlẹ yẹ na. Wẹ de romantic. Mẹ ta wẹ da le mẹ. Ah, mẹ le mẹ a mẹ ghe ya. Ẹwẹ rẹ mẹ nọ. Ọnọ sẹ je, ọ lẹ a rre je na. Wẹ vba lẹ, ọ kuẹ sẹ mẹ dọ chọ hẹ Osanobua. Mẹ ọ ka ye lu sẹ ọvbokhan na, a kuẹ chi adua. Wow. Honey, ukpẹdẹ ne a da dia ye. Wẹ da ji yọ rẹ lẹ nọ vbe ghe mẹ. Ọ ye zẹdẹ iyanyan. Eh? Mẹ shi otuẹ. Ma mọ rehearsal. Ma ki lu rehearsal for me, di ni choir sita. Wẹ da gbare na, ọ kuẹ sẹ wẹ va vbe wa, ẹghẹ kia shan na. Wẹ ye ẹghẹ ne bẹrẹ khọn de, ọ ya bẹrẹ leba. But anyways, make sure you go and come back on time because I can't wait. Oh yeah, come back. Wẹ tua be leba, no kọ wa. Okay. Wẹ gbori ẹghẹ o. Enjoy, enjoy, enjoy. Hey, my baby. kọ wa. Hey, mommy. Sister Martha. Mommy, ya ku no ma. Mommy, ya wo na. Hey, mommy, ya sa gbera ni ya. Baka me poki. Eni mo khan, ọ duẹ o. Egbe danmwa o. Mẹ ṣe egbe wọ dan. Areve ruwa, egbe wọ danmwa. Ijere wọ mẹ ya. Wẹ kpa kẹ ruwa. Mi ọkpa fẹkẹ ruwa, mẹ bi Bible nọ sẹ. Okay. Wẹlẹ aṣotu ọse mwa. Mẹ da mẹ gbe otan be shan ba dọ nẹ mi kọkọ ẹsọn. Yo, Sister Martha, eh? Wẹ gbe omuke, ege vbe wẹ da rẹ do a ne ma miẹn ẹsọn. Mẹ di sabọ lu ene na, wẹ yan wo wo, eh? Wẹ sẹ, ọ mama hu mẹ vbe udu. Mẹ ra miẹn ẹsọn ni, Osẹnobua. Yeah, mommy, I rob you of my blessing. I will not rob you, my dear. Obulu, Osẹnobua rẹ kpa mama. Sẹ, mommy. Wẹlẹ ọse mwa aṣotu ẹ. Mẹ tran fe dọn de mi, mẹ ni ẹ mi o kpu mẹ sọn khere. Ẹsẹ, ẹsẹ. Sister Martha. Mommy, yes, sir, yeah, man. Osẹnobua rẹ kpa ẹ. Ibade, mommy. Osẹnobua rẹ kpa ẹ. Hello? Ọ mẹ ne ta ọni. Ẹse, Ẹse. Ọ Ẹse, mẹ a lẹ ọ Ẹse. Hey! Ẹse! Hi, hi, hi. Ọ bue o. Ọ ki si ukpe ehan yan o. Ee? Bu wẹ rre mi nọmba nọ sẹ mwẹ yẹ? Oh. Wo wo, Cherry, ọ mẹ ya ya che mwẹ Cherry, wẹ họn, Mary a ki che mwẹ. Eva o, Sister Mary. Mẹ a lẹ wẹ ki mọ change ni nute nute. Wẹ lẹ mẹ bi pastor, so, ọ eze. Ah, o ghe no. Wẹ bọdọ. Ee, ọ ki si ukpe ehan yan ni mẹ bọdọ. Mẹ da mu egbe mwẹ ne Osẹnobua. Ah, ọ vbe rere wẹ lu, wẹ bọdọ, pastor for that matter. Ha. Cherry, wẹ hope mẹ ma rere ẹghe ni na, wẹ bẹ je ya. Iwẹ ya wẹ mẹ ni, wẹ wọ bọdọ yan. Osẹnobua bu wẹ yọ rẹ ki nọ. Mẹ ki mu egbe mwẹ ne Osẹnobua, mẹ ye mọ lu ene emwi ni. Agbọn mwẹ rere ọ vbọ ki vbo? Egbe da, egbe da ma rere. Ee. Wow. Send the number, send the picture no send me. Mẹ ye the line agbọn, in case mẹ miẹn. No wahala. Mẹ di wọ send ọ jẹ. Wa gbẹlẹ oghe gbe ra o. Gọle ọkpaki nọ, mẹ guọ ni ma vbe kuko kọ, wẹ lẹ ma da ghẹ lo nọ sẹ mwa yẹ ni. Okay o. Okay. Ọ dia na. Okay na, later na. Ee. Ẹse. Wẹ mọ nọ sẹ, ah. Adọmọmọ sẹ mẹ. Yẹnyẹn re, ọni uki na bha na na. Ọsẹ na ja la ji nia o, mẹ ko de. Hi. Mẹ da gọ si mẹ. Gọle. Hey! Mẹ wọn na kpi Facebook, ẹ talk wa yan. Ẹhẹ, wẹ lọ ni mẹ miẹn nodẹ. Ọ wẹ miẹn. Hey. Ovbi Sherry. Sherry nọ sẹ ma, our home girl. Ẹhẹ na. Ju wẹ da miẹn egbe. Mẹ sha nodẹ mẹ dọ miẹn ọmọ ẹmwẹ ọkpa, ọmọ ẹmwẹ na. Ọna da miẹn ẹmwẹ na. Ọfua. Ọ mẹ da miẹn ovbi Sherry o. Ovbi Sherry da re number nọ sẹ Sherry mẹ. Mẹ ki call Sherry yan. Sherry mẹ, elimwẹ Sherry o, Mary ki elimwẹ. Mẹ da, Mary mother of God. Mudia wẹ miẹn Sherry nọ sẹ ma. Wẹ mudia, wẹ mudia mẹ la tota fo, ni wa sẹ fo, wẹ lẹ be wọ sunu yan. Sherry bọdọ. Sherry be pastor. Agbọn vbe a. Mẹ a sẹ ta ọfo mudia. Mẹ ni Sherry ta, Sherry mẹ, old things are passed away. Ma ki old things are, ye mọ ri vbe ji ma ye. Ọzẹ ma bọ vughe. Wẹ, as in, ọnọ, wẹ wo Sherry bọdọ. Sherry, aye tẹle Sherry. Okay, wẹ ọ be pastor. Iyan ọkpa wẹ wọ ye, mudia. Mudia gbe. Mẹ yọ rẹ azẹ ma bọ vbe street, ọdọ bọdọ be pastor. Pastor nọ mọ igho o, iṣẹ enjoyment la gbọ mu ẹmwa. Yeah, Sherry be pastor. Ugan be kọna. Ugbugan fo. Efo ni mẹ. Sherry wẹ old things are passed away. Ọzẹ ma bọ vughe. Okay, ma ki old things ni. Ẹhẹ na. Yo ma ki kẹ. Old things are passed away. Yes, Pastor Andrew. I invite mẹ vbe Shalom Ministry. So, mẹ da sabọ yo. You understand? So, mẹ a send the message ni mẹ prepare for to your email. So you can have a guideline, okay? As for you, Pastor Nathaniel, this Sunday, wẹ da preach. So get yourself prepared. And I'm very sure that the grace of God upon my life will speak for you. Wẹ da rẹmẹtẹ, I have confidence in you. Osọnbla ni mẹ ga, ọ di ra mu avwanre lo. Lovely, lovely. Thank you, sir. Daddy, thank you for this opportunity, for this honor. I will fail you. Okhuo, mẹ va do. Ah ah. Ẹse, ọ fure. Ọ fure. Bella, can you imagine? So, vbe ọkhọ nọ sẹ Sherry yan, ọ mu nọ wa kua, ọ zẹ ma bọ vbe street, ọ dọ bọdọ, ọ dọ be pastor. Wẹ lẹ do rẹ tọntọn na ma mẹ odẹ. Ọnọ gha rẹ wọ mẹ gbe. Ọ ma ma wọ mẹ gbe, ramdi ọni Sherry na, ọ levbe ọ hẹ ma ni gue a de ẹvbo ma dọ do uwa gbilẹ. Sherry dikpọn ma. Ọ levbe ma ghe ba re dene uwe di rẹ mu picture na da do ikpia vbe lo. Sherry na miẹn ọ le da chi ike, ọnọ va, ọnọ miẹn ọ le nẹ vbọ, ọ le fe vbọ. Sherry na miẹn wẹ ọ da chi ẹvbiẹ, na rẹ kue ni ikpia. Ọ le ki hẹ ma na uwa gbilẹ fo, ọ le da la bọdọ wẹ, ah. Ọni vbe ọ ba mwẹ vbe egbe nẹ vbe ne emwi na rre vbe, ọni wẹ ta na yan, ọ ba mwẹ vbe egbe nẹ. So, vbe ọkhọ nọ sẹ ọre yan, ọ bọdọ, ma ye deba. Vbe ọkhọ nọ sẹ ọre, ọ da fo, ọ na gbọna, ọ da fo, ọ ni mẹ da rre vbe ọ na gbọna, ọ da gbo che fo ghele. Mẹ va de mẹ kha mẹ la ja. Wẹ, vẹ. Wi wan. Ẹwaẹn nẹ, arẹche wẹ wan, arẹche wẹ wan, wi ria ria. A ra gbilẹ fi unu, a ra laji fi unu. Ọ ra nọ mu ẹfe ọ vba gbilẹ, ọ zẹ mwa obọ mu nọ mwa kua, ọ dọ bọdọ. Ne uwẹ rẹ a ria ra wẹ, a miẹn alaji. Get ready na, rẹ dọ miẹn alaji. Ramude mẹ, ramude mẹ, ọle Jesus da vae, ọlọ da ye igho. Ramude mẹ, ramude mẹ, ọle Jesus. na ko wa, de wẹ da lobọ Osanobua, wẹ rẹ da ghe ma. Ye bi bha rẹ ne ji mẹ yeye, bi bha sunu? Honey, man, we came to surprise you. Ah, calm down. Na ma le ma le jọ ge dia ye. Ovbi ẹ re na mama. Ẹ ma da bọ na ki mẹ ma di de obọ na khere. Ma fẹkẹ va dọ hẹn. Ma bu wẹ do kuẹ. Wa bu wẹ do kuẹ. Wo lu elu bese wẹ ghọghọ wẹ da ghe ma. Mẹ ghọghọ, wẹ si mẹ ghọghọ. Wẹ ne nọ dia yan, wa ki ka tama mẹ phone, eh? Before wa kue a va de. Wẹ dẹ ji ma da na, wa egbe lọ mẹ, ah. Ọwọ mu. Hey! Hey! Mary. Ah. Mary. Ọkpaki nọ, ẹghẹ a bha gua ni bha gbe sẹ vbe na. Gọle, uza nọ kpa. Uza nọ kpa. Ọkpaki nọ, do nu wa wo rẹ na o de nia. Rọbọ sẹ egbe mẹ. Ọlọre khuẹ. Egi ẹja wo lọre khuẹ, egi ẹja wo fi wan, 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 wan. Wẹ ko ma due na si uki ọkpa, eva, eya. Mama mi gi ma shan. Ma ki do tua. Ma ko do tua vbe nana. Uki ọkpa. O, mi a wo uki ọkpa o. Iwe uza nọ kpa. Wẹ ko wẹ atobọ ẹri ọba nọ gba uki ọkpa, eva, eya. Ma ki do tua. Okay. Ọkpaki nọ, hotel, mẹ di rre bha shi hotel. Bha si ẹdẹ kpokpo egbe bha yeye, mẹ di ha sa. Hotel. Hotel. Bẹdẹ na wẹ mu nọ ma shi hotel na. Wẹ nọ lẹ sẹ ma o ma si vbe ọni ebi ma lu na re, wẹ che mu ma jọ da ne emwi rre vbe che do a na wa won. Eh? But ma rẹ yo ghẹ nia wẹ o ma ja bu wẹ. Wẹ o ma lu emwi bu wẹ. Ọna agbọn na wẹ ye yan, wa da ghe bọ rẹ mwẹ a ye. Na ki da wẹ mu nọ ma shi hotel, ma che do a lu ebi ma ka lu khẹ. Sister Mary, ọda ọni ẹse ta nia. Wa sẹ zẹ ta ru degbe vbe otọ zẹ wẹ. Ẹdẹ ma kẹ mi miẹn egbe, wẹ ma wẹ, come to Jesus, is the light. Wẹ va wẹ ma hẹ ma che ughere, ma da wẹ he. Ma ki va nia, wẹ che da rẹ ma gbe ibọ. Otẹ ni ma dia, de ma da dia kherhe. A sokho ma yo, e sokho ma re, a bọmọ ma, e bọmọ ma. Be rhie nọ rẹ ni ọ dia, wẹ ba ka ru, wẹ ba ni bọ dia ye. Oh, bha wọ wa nu dua, eh? Wẹ a wo, ẹmu nọ wa jọ vbe hotel. Wẹ a da gha gbọnọ sẹ yan. A miẹn Osanobua ni sabọ rẹ wan, vbe emwi rre vbe wẹ lu. Ọ ki ma ne Osanobua da sabọ rẹ wan. Wẹ a wo, ẹmu nọ wa jọ vbe hotel. Wo, wo. Bi mẹ vbọ ria. Oh, bi mẹ vbọ ria, bi mẹ ria. Oyo ghe bha bha imu ẹmwẹ. Ọni mẹ, eh? Mẹ yo Osanobua nọ ra hu mẹ, ni mẹ rẹ luọ, so that bha ki ni obọ si vbe ne emwi na re. Eh? Ọkpaki nọ, wẹ ne emwi ọdọ mwẹ ru uwa, okhuo yan uwa. So mẹ di mudia, ọdọ mwẹ a ki vae, ma ki koro zilo, ebọ ki ta ye mẹ ki ẹdi vba ni. Mẹ ne emwi ọdọ mwẹ, o fo Osanobua mu te, ọ di sabọ rẹ obọ kpa mwẹ, na rẹ miẹn bha ki fi obọ do nọ. Amen. Eh? Obi do Sister Mary. Obi do. Abeg, Ọkpaki nọ, bha ma na kọ wa, bha dọ khọ wa, ni gua ne ba re ni vale. Wẹ shi mo ma ri keke. Sa do do mẹ ki ru ẹko. Biẹ kugbe, biẹ kugbe, biẹ kugbe. Wẹ ba gbe, wẹ ku de mama nẹta. Wẹ do tua. Ọgbo mu nọ. Na wọn se o, na wẹ bi ọdọ la bubu. Na da gba ka mi Jesu. Ba gbe. Sister Sherry. Ọni Mary ucheche la mobile na sẹ na, ọni vbọ ne mi. Eke mẹ. Jọkẹ fẹ Sister Mary. Ma ki va ma va enia. Ma da wẹ as old time sake, ma do nọ ẹ. What mama iwa re mi ọdọ ẹ yẹ o. Sa de Facebook ẹ da mi o, Twitter nọ, Instagram o, 2go, Tinder o, that true. Ọ, abi ọmọ jọ yo. Baba, imẹ gi wẹ, iwẹ ki ji ma yẹ lẹ na. Mujafo, va mama va, va dọ gu mẹ, va dọ tama mẹ bi mẹ mu fia, va mama dọ je mẹ re mama. Ẹ je o. Ẹ va mama ji o. Wẹ sa tama ma kiri. Ọdọ mu ẹmwẹ ma khin zẹ o. Wẹ lẹ emwi otu ẹ ma da miẹn egbe. Ẹghẹ ni, imẹ wa mwẹ obọ vbe ilo, ebe ebo che choir. Ọ yi kpọmọ emwi, mẹ da su ilo. Ọdọ mwẹ ẹghẹ ni, ọ eva ne ọ dọ preach, ne ọ dọ ta ẹmwẹ Osanobua ma re, eni ọ da fẹkẹ a ghe mwẹ. Mẹ vbe ọmwa mwẹ, mẹ nọ yan, mẹ vbe ọse oriri, debo oriri. Ẹghẹ ji ma ye yan, ọle, sokpan mẹ ki rọn mwi. Wa wa fẹfẹ. Wẹ sẹ emwi ne ọ dia na ka sunu vbe Bible. Wẹ. Yeah, somebody we prophet also. Nọ la ria agbile, nọ la ria ọnọ gbuda boat. Baba. Eva o. Eva o, mummy ji o. But I don't care Bible ni va che na. For the ministry's sake. Abi o. Ọ yan eva o. For the sake of the ministry, wa jẹ kẹ fo ẹre. Anyway, mẹ ye rhie vbe bata, ọkpa ki nọ. Ẹghẹ ni mẹ ra ru ne emwi osọnnọ osọnnọ na, ẹghẹ ni mẹ a sẹ lẹ Osanobua. Eja ye na yan, mẹ ki lẹ Osanobua. Ẹghẹ ni mẹ rẹ ja tuẹn mẹ wọ ru ne emwi ni mẹ wa mẹ yere, mẹ wa mẹ ye ni re. Ọ nọ. Sister Mary o. Ma da wẹ, ne ima nọ ẹ, sẹ ọdọ ẹ ba lẹ. Wẹ wẹ ka gbe ibabotu ọsẹse. Wẹ ka fi onolo. Wẹ ka gbọkua ọsẹse. Uwa bi ọ vbe otọ be sa bi eke. Chairlady. Wẹ i chairman ma. The Union Association leader of Onopiona. Ọdọ ẹ lẹ. Yọ, ọsẹse na ra viẹ. Ebudiani, ẹ wẹ a nọ ma Dennis, ẹ ke ẹghẹ ma gbe vbe na. Eh? Mẹ, iyo mẹ rẹ. Ẹhẹn, wẹ mudia. Ẹhẹn. Wẹ tọ si Bible, a ka zọ ẹko, a ka rọ ma ẹlu. Ẹ ma ta wẹ uzẹ nọ kpakpa ma gbe. Do nọ ki khian nia, jẹ be sale wẹ a tama ọdọ wẹ ka gbagbile, wẹ ka wo fi ibabotu. Abi ma nọ tama ẹ? Ma yẹ tama lẹ. Ẹhẹn. Ọmẹ, ena ma ku wo dia kiri ọ. Ọ, a sẹ ghe ma rẹ ashuwa, ma tobọ wa shuwa. Eye, Mummy ji o. Mummy ji o. Holy, holy, Osanobua la ka o. Anointing. Mudia, this skirting Mummy ji o de gba yo. Mummy ji o, ti pass away. Mummy ji o, see through. See through. Iyẹn nọ sẹ mwẹ na. Ẹse. Bea. Ọmọ na ke sha ọ short. Azọbọ wẹ rẹ yọ ẹghẹ ni. De wẹ bi pastor yan ra da mi. Aye, ja da ya mọ bi pastor. Abi ya bi pastor. Ọdọ rẹ. God bless you. Ebian, iwẹmwẹ ni mẹ a ta mẹ, eva nọ. Oh, Babusha. God bless you. Good evening, sir. Good evening, sir. Badoto. Babusha. Ọmwa ma ki o ma yu wẹ obulu, wẹ rẹ ji ma rẹ de vbe dan na, obulu ọmwa. Mẹ gha wẹ mẹ obulu ba. Ghe mẹ vbe ọghọnghọn ghe mẹ miẹn imẹ okhuo mwẹ. So I'm so happy to meet you. Abosha. Ọmwa mẹ ye wẹ Obilu. Kpakpaki ne ọ do ne ọ mama rẹ fio lẹlẹlẹlẹ. Egbe rẹ jan wo vun. Wẹ, a ma da wẹ, ọni erha Ososọnobua ni ma ye dọ deba ọdọ ma, ọdọ muẹn ma, ma ye dọ suna, ma ye dọ degbe ẹhian vbọ ye. Akami Jesu. Akami Jesu. Party alien. Ẹse sa. Okay. Agbọn mẹ rre le. Mẹ na mu ọkpọta ọkpa mẹ guan mẹ nọ ọbha. Bha lẹn Osẹnobula? Daddy, ẹmwata yọ na ta o. Ma mama lẹn Osẹnobula, but ma yo tuẹ. Ma ki o ma yo tuẹ yan. Be na da miẹn, ma ki a hẹn ẹmwẹ ne Osẹnobula, ma ki a ji na fi ebọ ne ọ mu ẹmwa na. Akami Jesu. Ẹse, right? Mẹ wu kakabọ ghọnghọn vbe ọnọ ọkpọta ne uwẹ ta nẹ. Ọ te ẹwaẹn ọle nọ. Rhunmwuda ebe ne ọshare da ji ma lẹn ghe, what will it profit a man to gain the world? At the end of the day, ọ ki dọ duọ vbe agberra. Ẹ vba lẹn sẹ ghe agberra, ọ ye jayo. Mẹ guan ne I vba mu ẹdagbọn vba ne Osẹnobula, vba mu egbe. Hallelujah! Ma wo mu egbe. Wa ja nẹ o. Wa ja mu obọ mu. In Jesus' name. Eni Ọse Jesu. Ma mu iyẹnrẹn ma, ma mu wẹ obọ. Ma mu iyẹnrẹn ma wẹ obọ. Father, Lord, I pray for your daughters. I pray, change their life. Abanoje, mẹ mu emọ ne sẹ, mẹ mu wẹ obọ. Fi na denu. Uyẹnmẹ ebe ne yẹn, emwi ne ọ vba gba nene obọ, ikuẹko shan ne ọ vba chọn shan ne shan. Aba, rẹ ẹvbo ma na. Amen. Rẹ ẹbọ na. Amen. Rẹ le chọmọ nọ sẹ. Amen. Mu ẹdagbọn na nọ rẹ fi werriẹ wa de nọ nẹ. Amen. Ẹse, agbọn mẹ rre, mu wọn le vba obọ Osẹnobula. Makelebo shatalaba. Malukulu bẹbẹ. Sheketelebo shotobo. Maka kaka. Alhaji wẹ bẹlẹ ta before, Mrs. Alhaji. Ọ ti Sherry wọn se o. Ọ se la gbọ ló bí a ní. Then Sherry wẹ ta that Sister Mary. Abẹjọ, Sister Mary indeed. Gọ mẹta mẹ, Sherry wọn ọni permission na rẹ yan na gbọnọ yẹn yan. Because vbọ ẹghẹ ma rẹ rhi vbe ughe ẹghẹ ni, ọ ghan nẹ. After emwi rẹ vbe nọ lu, ọmọ ni right nọ na live a good life, nọ live yan. Na ẹ understand. Wọle, wo tọ ni yan, egbe ja mẹ dro, as egbe dro wo, do wo wo mẹ. Wọle, mẹ kẹ ma ye, ana Sherry, that na when I tell, ọle wo khọ nẹ o. Ọle wa yi ba do ẹkẹ ma rẹ vbe ja. A ki zẹbu nian okpia nọ ki mẹ nẹ. Ọni mẹ da ta ẹdẹ ni, ọ da fo. Sherry da bọ mu nọ ma kuọ vbe ughe fo, ọ ki dọ bọ dọdọ a yan agbọn esi. Ọ da fo vbọ na agbọn na. Wẹ ta ọdọ lẹ mi ọda sa. Ẹse. Wẹ lẹ mi biẹ kpa ro nu wa na. Ẹrẹ mẹ yo wo wo. Egbe uwa mọ ẹn ọghọghọ. Ẹhẹn, ọ wa wa mẹ ne egbe uwa mọ ẹn o. Je ne egbe uwa mọ ẹn o. Mẹ mọ ne egbe uwa hẹn ebi mẹ ta. Rhunmwuda, Sherry da sabọ lu eni sẹ vbene ọ lu ẹghẹ ni, ọ ki do gha ji na yẹn uwa nọ ji na mọ sia. Ọ na fo, ọ na gbọn na. Wẹle, mẹ biẹ lẹ wẹ, ọ vba gba wẹ Cherish vba tama unu kpẹ. Cherish, a kha elu nọ lu egbe ma rre jọ, ọ yere suppose nọ ra ri so nọ kpa na. Ida mẹ ọ wẹ. Ọni mẹ ta yan, because Sherry lẹmwi ọ da sabọ biẹ, ọ da do gha mu unu okpia na lu. Ọ lẹ lu khọn ni na. Ghọle, a na ghi do ghọle. Ọ si Cherish ọnọ okpia na nọ bọ, ọ lẹ suppose ra ri so ni ọnọ okpia na. Ha. Ọnọ okpia ọ mẹ gbe. Ọni mẹ da yọ. Okpia na mẹ gbe. Ọni mẹ da yọ, ọ da fo, ọ vbọ na gbọn na. Mẹ ka ta, mẹ di cha ta. Well, even Bible yọ le, there's love in sharing. So let the best win. Any bad, bad verse in Bible that you wo le. Mẹ wa yo to ọ de vbene. Dey play. Pesu, wẹwẹ. Ẹkẹ gogo aye. Wẹ vba wẹ wẹ ta lọ a wẹ tie mẹ ọ ye mi. What's going on? Pesu nọ. Imuẹmwẹ, bu ẹghẹ ye. Imọ, ẹsẹ bi agbọn mẹ rre. Mẹ a rọnmwẹ ọta na ne uwẹ nọ mẹ. Emẹ mi na, ye rhie si ekhin. As far as we're accepting her as your friend, so I don't think anything is bad with them. Okay. Mẹ mọ ọkpọtọ ọkpa mẹ guan ne mẹ ni ẹta. Ọdọ mẹ, wẹ kpọnọ gbe. Wẹ gele wẹ daghe emwi esi nọ rre wẹ gbọria. Nọ zẹ mẹ wẹ ru. Mẹ ye gbe mwẹ ọta ne mẹ guan ne mẹ nọ. Jare ọ yi jẹ emwi, wẹ yi pastor, ne ọ rhie ka ru emwi esi khẹ, ne ọ ke da rre obọ sẹ ọre, wẹ di, wẹ da ghọ ne ọ rhia ni ye. Ye ọnọria, ebe ọ ka lu khẹ, ọ da ni obọ sẹ ọre, mẹ da ghọ ye. Ebe ọ rhia ka khin, ọyọ ne a ta. Ebe uwẹ ke khin nian, ọ ne a fẹghe. Rhunmwuda ebe ne ọshare da ji ma lẹ ghe, a miẹn ọnọ fide ne ọnọ kpọkhọ sha. Ọle ọsọsẹ ne obla nọ rre vbọ. Ọ da wẹ miẹn ebe ne a ki ka rẹ lu eni ki si vbọ rre, then emiẹn ọgbọn ki bu ọnọ rhia va. So, mẹ sabọ judge a book by its cover. Uyẹnmwi ni wẹ ka yẹn ẹghẹ ne ọ gberra, ọyọ ne a fẹghe, ọnọ nọ rhia ki dọ yẹn, nọ ki yẹn yan, ọ ne a ghe. Ọkpa ke nọ, please, wẹ da nọ nọ tama. Ọdọ mẹ, ọ ye mi, mẹ guan ne mẹ tama, ne mẹ jẹlẹ, mẹ mama huẹ muẹn. Ọna agbọn na, ẹrinmwi nọ, uwẹ nọ, mẹ huẹ muẹn gbe ọdọ. Okhuo mẹ, mẹ huẹ muẹn, mẹ huẹ muẹn nẹ. Ọni bha sẹ obọ rẹ a da wẹ, I wẹ tan lua. Sade mẹ bha rẹ wẹ nẹ, iyan wẹ a rẹ tan lua, ẹdẹ ke dọ wu. Oya, go back to sleep. Don't know where. Daddy, good morning, sir. Good morning. Ẹse. Ẹse, vbọ dia ye? Ọ fure, sir. Okhuo mẹ kẹ? Ọ tobọ rre parlour. Daddy, mẹ da kẹ yin ba fo. A kpokpo egbe, ọ ma egbe mẹ. Wa question ne ọ sọn vbene wẹ lọ. Wa rẹ diọn okhuo ni diọ vbe kitchen do a yin ba. Kherhe zẹ mẹ bha mọ ra ku mọ. Ah, ọtọ mẹ. Ọni ki zẹ wẹ van. Wẹ mu fia. Wẹ lẹ mẹ rẹ lọ yin ba. Wẹ lẹ ghe, a miẹn wẹ yọn ni ba da ji mẹ le. Ah, ah. Mu fia. Mẹ yọ mẹ sha yọn, bha ji mẹ da yọn, ọ re ọbu mẹ re mẹ ki do a ji yọ lọ re ni. Ọ i zẹ? Wẹ mu fia, okay, mu ja mẹ ta be yin ba. Mẹ mu ẹghe, mẹ mu ẹghe, mẹ rẹ ta ghe wẹ yin ba fo mẹ va mẹ le ba. Ẹghe yẹ rọ, ya fa ami egbe. Okay, ami egbe. Wa gba lo ghe gbe o. Bea, ọ fure. Ọ do rẹ mu mẹ piẹn vbe na yan. Ẹ sha ọ fure o. Ọ fure, otu a ye, ọ rẹ a so chọ, ọ zẹ nọ da ji yọ ọkpa nọ. Oh, okay. Ẹse, eni ukpọn ne uwẹ ne yọ na, ena eni, eh? Okhuo rẹ amẹ ki hin, pastor for that matter, eh? Wẹ nọ ne mẹ avan fo wẹ kuẹ lẹ ne na. Ọ do ẹ complain. Ọ do ẹ complain. Ẹni wẹ rẹ gbagbile gẹnẹ, ẹni wẹ mu nọ yọ, ena ena, ẹghọ nọ. So, ọ do ẹ vba ne wẹ ka gbagbile. Mẹ dọ tama kẹ. Mo ja fo na, a kpe ne bha zo jẹ, ne bha zo jẹ. Ah. Ade ọ ki rẹ ọkhọ rẹ ne yọ, wẹ ne yọ. Ẹ ma ta mẹ rẹ ta sha. Ẹni wẹ ne yọ ẹghe ne, Ọni ne na, se mi da ka yọ. Mẹ fo ni wẹ ka rẹ ma vbe ghe. Yeah. Mommy G o. Ima mẹmẹ. Bọ ṣayẹ. Sister May. Mẹ sure na bha fia hia gbe o. Ma lẹ mẹ yẹ sapo gbọ kha ẹbọ ni khe. Ma lẹ mẹ. Mẹ lẹ sẹ ne uwẹ rẹ ma re pastor yan, agbọn nọ sẹ wọ fi de nọ. Ọ wẹ fẹkẹ ta. Mama ta ẹ. Sister May. Sister May. Wẹ da guare. Mẹ shi rehearsal. Choir sẹ mẹ ma lo rehearsal mẹ shan. Ma di mẹ gbe ọse ma. Ọkpa kinu. Huẹn wo wo, ọdọ mwẹ, eba nọ sọ ri flask. Amẹ ọva ẹ, huẹn wo ta mẹ nọ tobọ mu eba. Okay. Wẹ họn? Ani wọ. Rabu. Amẹ gbọ sẹ mu a. Gebi na. Wow. Kọle, ẹghe Bible study sẹ. And mẹ guan wẹ deba ni Bible study, so mẹ need tama okhuo mẹ nọ share the link with you. Okay, sir. Mẹ di wọ wẹ wọn. Okay. All right, ya va. Okay, sir. Daddy, good afternoon, sir. Daddy, mẹ mu ayọn ye. Enjoy yourself, sir. Fine. Mẹ bha tama ghe mẹ guanẹ ni. And besides, mẹ fia zẹ emwi. So, mẹ da mu ọmọ che. Ẹhẹn, Daddy. Ẹghẹ wẹ just ria ni erọnmwọn nodẹ, ẹghẹ wẹ just ria silo ni erọnmwọn nodẹ. Hey! Ọ da chambi mẹ ri okhu. Ọ da chambi mẹ da gho Osẹnobulua, wọ do tua wa ga. Hey! Ah, ọ da gho si lẹnlẹn mẹ, egbere bhe da lẹnlẹn mẹ. Ah! Ijere bhe da wọ mẹ, ah. To God be the glory. Amen. Mẹ kakabọ ghọghọ ghe wẹ yọ ghe ọni erọnmwọn ọ muẹn lokuere. Wẹ di va unu zana nọ khua ni ọ Sunday. Ne uwẹ dọ rhe ehọ nọ sẹ hẹn mọ nọ sẹ Osẹnobulua. Ramde Osẹnobulua kakabọ nu mẹ nọ sẹ. Wẹ mẹ ta riọ. Hallelujah. Yes, you have to be available. Egbe fuẹre, like I said, eh? Mẹ lẹ mi wẹ bha kan lẹ, mẹ rọ muẹn lokuere. Okhuo mẹ kpa muẹn ra nọ rẹ na nẹ vbe rọ. Wẹ mẹ ta riọ. Amẹ ani dẹ yọn mẹ ki ta mi wẹ rẹ. So don't do that. Take it away. Okay, sir.